Hi guys, croeso nôl I Label 10. Esgusodwch y mess tu ôl fi, ni am ddod I hwnna yn y fideo. Ond cyn I fi barhau da'r fideo, fydden ni wrth fy modd pe bai chi yn tanysgrifio, yn hoffi'r fideo yma ac yn gwasgu'r notification bell fel bod chi'n cael eich ysbysu bob tro mae fideo newydd yn mynd lan. Iawn, mlaen â ni gyda'r fideo. So, fi wedi symud tŷ yn ddiweddar a sa'n cweit yn hapus da'r ffordd mae'n stafell wely i'n edrych. So heddi fi am rannu gyda chi cwpl o dips ar shwt I gael spring clean. Y peth cyntaf fi'n licio wneud yw newid sheets fy ngwely. I fi, dyma'r dasg anoddaf neu'r dasg fwyaf I wneud pan mae'n dod I lanhau stafell wely. Felly fi wastad yn licio dechrau gyda'r peth anoddaf fel bod e mas o'r ffordd. A os bod rhywun ar gael I helpu chi I wneud hyn, man a man I chi ofyn achos mae fe'n dasg hir ar ben eich hunan. Okay, mae'r gwely wedi newid. Mae cwbl o bethau eraill I gen I roed ar y gwely, ond fi'n credu neu aros tan y diwedd I wneud hwnna. So'r cam nesaf yw I bigo unrhyw beth sydd ddim yn berchen yn y stafell wely a mynd â nhw I ble maen nhw fod mynd. So sam os chi'n gallu gweld ar y silff ffenest draw fyna, mae fi lot o bethau sydd fod yn y tŷ bach. So, na be fi am wneud nawr. A tip bach I chi, os bod chi'n stryglo codi pethau o'r llawr neu o'ch bwrdd neu rhywbeth I bigo, fi'n credu 17 peth a cyn pen dim bydd eich stafell chi yn lan. Felly, dyna beth fi am wneud nawr. Felly, fi jyst yn mynd popeth i'r bathroom. Os ydw'n arall yn casglu mugs, gadewch fi wybod os gwch chi. Rhaid weip lawr i'r silff ffenest a dylai fe fod lot gwell yn barod. So, fi dal yn teimlo fel bod angen bach o liw yn yr ystafell wely yma. Felly, mae gyda fi cwpl o bethau hongi ar y wal, a un peth sydd gyda fi o'r siop Tiger yw'r Fairy Lights gwyrdd yma. Felly, fi am roed nhw lan. Cofiwch ofyn am help neu caniatad os bod chi'n neud hyn adre. Bach mwy o liw. Fi newydd sylwi bod un peth arall gyda fi sy'n angen mynd nôl i'r toilet, sef y tywal binc yma. Dyw hwnna ddim fod na. Dechrau edrych bach yn well. Nawr, ar gyfer y gwely, ffordd da o ychwanegu bach o liw yn eich stafell wely chi yw I gael cushions a hefyd throw bach. So mae gyda fi throw yma. Mae e'n navy, so fi am roed hwn ar y gwely. Gret, a wedyn ychwanegu cwpl o cushions. Piges i'r cushions yma lan o TK Maxx. So mae gyda ni'n hir yma, mae e'n rhyw wyrdd golau gyda manylion bach gwyrdd tywyll, bach o biws, bach o binc. Wedyn gyda'r un lliw, yr gwyrdd golau yma gyda fel y pom-poms bach pinc golau yma. A wedyn, pillow crwn pink. Achos fi'n meddwl bod gwyrdd o pink yn mynd eitha neis o'i gilydd. So ni'n rhoi'r rheina ar y gwely. Hapus iawn gyda hwnna. Nawr, ar bwys fy ngwely I, mae gyda fi rac dillad, ond mae dy fi'r wal yma a fi ddim cweit yn siŵr beth allai roed arno fe. So mae fframyn lluniau wastad yn opsiwn da, neu falle drych, a mae gyda fi'r drych yma ers tipyn nawr, fi'n credu ges I fel rhyw Nadolig. Ond fel chi'n gallu gweld, un bach crwn, gyda rhyw fath o lleder pren peth ma arno fe, edrych yn really cute. Jyst I cael ei hwco lan fel la, mae'n siŵr o fod o'i'n golchi hwn, ond fi'n meddwl bod hwn yn gweddi neis gyda gweddill yr ystafell wely, a yn amlwg mae ar bwys ddim ar dillad, so allai cael look bach sydyn yn y bore cyn fe ar y tŷ. Nesa fi am daclo fy rac dillad I. Fi'n really hoffi y steil yma o hongian dillad ar hyn o bryd, ond fi jyst yn gweld bod y bach yn ddidrefn ar hyn o bryd, so beth am ni sorto hwnna mas nawr. Fi'n credu'r peth gorau I wneud yw I dynnu popeth off a jyst mynd o fyny.
Felly, be fi'n trial wneud fan hyn yw cadw pob eitem gyda'i gilydd. Megis y siwmperi i gyd gyda'i gilydd, topia gyda'i gilydd, a wedyn trwsus gyda'i gilydd. Mae'n edrych lot mwy deniadol ffordd hyn. Dyma'r final touches fi'n ychwanegu planhigyn, goleuadau bach a chanwyll er mwyn clymu popeth at ei gilydd. A dyma'r stafell orffenedig. Fi'n rili hapus o'r ffordd mae hwn wedi troi allan. Gobeithio bod chi wedi cael bach o ysbrydoliaeth o'r fideo yma. Cofiwch i danysgrifio, i hoffi ac i wasgu'r notification bell a welai chi yn y fideo nesaf.